iti damag negosyo. Adado a foreign investor tinangirwar ti puunan dati Pilipinas ngem na iserekto muna in na mabulan ti tawen. Segun ti Bangko Sentral ng Pilipinas, na i-record ti pagilian iti $4.01 billion net outflow ti foreign portfolio investment. Kabaliktaran ti $1.54 billion net inflow idi napalabas at awen. Segun ti Bangko Sentral ng Pilipinas, nakapektar dayta ti global uncertainty nangina presyo ti langis dagiti peggat ti geopolitical anang iduron kadagiti agpuunan nga iyakar ti pondo dati nataltalked a dollar assets. Kabayatan ng imato ti 65.4% ti pakabuklan na nairwara puunan idintoan na nayunan ti pakabuklan na simrek agan naet nga investor. Daytay iti damag negosyo para iti Bombo News and Views. Daytay ni Bombo Juna Arizabal Alcartado, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.